Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim ding chu ahile Lhasetna Mitlhi kiti Gogo Chongloi sutna ngai u hitin. Lhasetna Mitlhi kiti le lhaset set ahung um pan tan, na lhase hih uvin. Ahile thusim jong apat a pat chai chai ngai din kahin tem uve. Seikhel suhkhelna kihethem u hite. Thusim na ngai pan tau hite. Insunga din chapa changkhat kana hi jeh in kachunnu le kajopa lungsetna le a-it pen chapa kana hi. Kaneo laijin kanu le kapa in thinglhang kakhovah UJB school a lekha eina simsah ji lhonin, sun teng kanu kapa louna tong din avai kondoh ji lhonin, ken lekha kana sim jin, sun teng kanu le kapan eidalhah ding phat le kana kap jin, hitichun kanu le kapan eidalhah ding phat le kanu le kapa kangai jiji chun kana kap ji tan. Phat le nikho ahung chal jingin, kei jong class kahung chal jingin, class B chan gei kahin sim pan tan. Mi banga inchengte kahilou jeh u chun kanu le kapan jong jing an nilhah an holnan genthei tah in jum le ja thoh in hinkho amang ji lhonin, abol nom lhon lou jong abol ji lhon tan. Aduh tah khat neh ding chohna ding sangin keima lekha simna ding agel khoh ji lhonin, insunga gentheina tampi thoh in kahung chengkhom tauvin. Phat le nikho che jingin, ken jong lekha sim langa pol thum kahin sim ding ahitan ahile, insung genthei val jeh chun aban kasim theina ding sum angai tan. Hinlah sum aum kit pon. Nikhat kapan kanu komin, "Naosen nu, tuni kei thingsat in jou lang che inge, naosen lekha sim ban simsah na thei din kamu khamkham joh hitin. Chule sum akimu khamkham jong naosen lekha chohna hon mang jeng hite, chutilou le tu dinmun hinlah sum holna ding lampi um thei pon," ati tan ahile, kanun jong pha asa tan. Kapa chu thingsat din akigong tan ahile, kani jipa kagang hem let ahung vahlun in kapa toh chun thingsat din akigom khom lhonin, an neh jouvin thingsat dingin kapa tin jong avai kondoh lhon tan ahi. Hiche nikho chun kanu toh keinin jong hon chunga muchi thena ding kasem lhonin ahile, sun kin don hin kani jipa kagang hem let chun kapa chu anung langa ahin puin, kapa chu kaden ana valin aseijin, kagangpa chun in gei ahin polut in ahile, kanun kapa teni amu phatnin lungtija pumin adallut thoin ahile, kapa chu tongdon theilouvin aum tan. Kanu jong alunggim val jeng tan, kagangpa adoh kit le, kagangpan jong tuni tenggui kasat laitah lhona phulou helouva adinna a kon hung lhua le kahin pohlhung tho ahitai, lunggim val lhon hih in, tin aseiyin. Ahile kagangpan jong hitia ahin sei phat chun kanu jong ahaihu ahung nemdom tan. Hichun kagangpa in jong kanu jah in, "Nangho ahi theithei nan hung kisah uvo. Kei kaboi jep e," atin kagangpa chu apotdoh tan. Kagangpa potdoh nungin kanu in jong kapa bench a lum chu avet le, bench chu aneo jeh chun kapa lup dan chu hahsa thim ahi jeh chun, kanun jong tolhanga pon aphapeh in kapa chu alupna a tol a alupsah in, hitia chu lupsah ding agot le kapa tahsa let jeh chun kanun jong athambut pon. Kani lhona kakitho lhonin, kanu chu kapa lu lang sang adomin, ken kapa keng lang sang kadomin ahile, kanu chun kapa luchang amaha thisan lonna khat ahin thamkha tan. Kanu in jong avet le, maha chu thingkeh a kijepna maha ahi ahin hedoh tan ahile, kanu jong akicha val jengin, ati akithing den jeng tan ahi. Kanun jong kapa kisuhkhahna maha chu amu phatnin kapa chu agangthei pen a doctor lou in akilhut loi lou le, kapa jong damdoh jou talou ding ahet phatnin, kanu in jong, "Nagang kaga kou ding ahin, napa hi nangin ana umpin," tin kanu chun kagang kou dingin alhaidoh tan. Hinlah kanu in kagang aga kou chun kagangpa in ana um pon. Kagangpa nu chun kanu jah in, "Jingkah langa najipa toh thingsahna ache chu ahung lhung naipoi," ahin tipeh tan ahi. Hichun kanu in jong kagangpa Thengsatna ache ahung naipoi ti thu ajah chun, kagangpa lungthim phatlou jeh a, insunga hichan gei thilsoh ahi ding chu a-in ginmo tan ahinlah, kanu jong khongai thei thil ahilou jeh chun kaveng sung uva pasal mi thum akithopi ding ahin puijin, kapa chu doctor lou in apui tauvin ahile, kapa chu operation bol ding ngai ahi phat chun ajan mama in hospital jon in aposoh tauvin ahi. Hospital sung kalhun un, kanu le kei chu ngailutna beijin hospital sunga konin eidalha kit tauvin. Chomkhat jouvin doctor ho ahung lut un operation bol dingin room sunga kapa chu atollut tauvin ahile, advance a sum peh ngai ahi jeh chun, kapa chu operation room a atollut vangun operation akibol naipon. Doctor hon jong sum angah un, kapa chu operation abol deh pouvin ahi. Doctor hon chomkhat seppi sum anga jou nung un jong, kanu toh keini a kon angaichat u sum chu aumlou jeh chun doctor hon jong imacha bol thei tapouvin, kapa chu ngailut lungsetna beijin amo vet tho tauvin. Kanun jong sum umlou jeh chun kapa operation bol dinga anganse pau doctor pa kom chun kanu agalun in, kanu chun sum aneilou dan ho aseijin agatao tho tan. Hinlah kanu kinepna bang louvin doctor pa chu ana nom tapon ahi. Hiche kah lah chun room sunga um kapa chu khatvei ahung kisat gin, a-o chu kaga ja. Hitia minute 10 langpi doctor pa koma kanu mitlhi longpuma akah toh thua atao jing phat chun, doctor pa chun kanu umchan avet joulou phat in kapa chu operation bol dingin ahung nom tan. Kapa chu minute 10 jouvin operation abol tauvin. Hinlah vangset umtah in kapa chu operation kibolna ding phat ana kilem val ahitah jeh chun, kapa chu alungchanga thisan ana lut man tan. Operation akibol a thisan akilahdoh peh vangin kapa chu masanga bangin adamdoh jou tapon. Kapa chu pungkal khat jouvin operation room a kon ahin puidoh un, alu atompeh un, room choma ahin koidoh tauvin. Kapa jong khohelouvin alum jingin, ni thum jouvin kapa jong kho ahin hetdoh tan, hinlah kapa chu houpi thei talouvin, mingol hinkho amang tan. Kanun ahoupi jongle kapa chun kamcheng neokhat in jong adonbut ji tapon. Kanun jong kapa chu alhoh ngol ahidan ahin hedoh tan. Kapa umchan chu aven ahile, alai ana valin akoijin akah khumkhum tan ahi. Langkhat a kanun kapa chu angol ahitah jeh chun hospital sunga kiumpipi jongle akan lou ding ahi chu amu phat in, in langa kapa chu kapuidoh lhon tan, hin kagalhun lhon le, nilhah in kanun kakoma hitin aseijin, Boi, nilhah jan en ding inei poi, chinlang nagangte in a nilhah jan en ding gathum tan, tin eihin sol tan. Ken jong kanu sei bang kagangte in a en ding kagathum tan ahile, kagangte in mai a chun thing kisat tampi ana kisin, in kagalut le kani ana umpon, kagangpa bou ana umin. Ken jong kagangpa komin nilhah hon ding anchang kathum tan ahile, kagangpa chun anchang aumpoi, gangchel in potdoh in, holna thei ja gakihol tang, nangni nucha tohdoh sa ja en keiho koma aumpoi. Nakimu lal ding le tapsa akikoi, jingkah bukhing khu kichoijin eitipeh tan. Kei jong chapang cha kahi jeh chun, hun einuisat bol jongle hethei nailou chapang ngolthet kahi nalai jeh chun, kagangpa in bukhing kidop in ati chu kipah tah in, lhengkong neokhat in kahin kidop in, inlam kahin jon tan. Kei jong chomkhat jou hin kipah tah in bukhing chu in a kagadop lut tan ahile, kanu chun kabukhing dop amu chun kamai a kon akihei mangin amitlhi akitheh tan. Kanu chun kagangpa mi bolna chu alung ana lheh jengin, hinlah achapa kei masanga alunghanna vang eihetdohsah dehpon. Kei jong gilkel tah a um kahi jeh chun kanu chun avo jang natpi in, kabu dop chu eisonsatpi in, kei chu einehsah in aman vang ane tapon ahi. Hiche nijan chu kapa chu lupna chomkhat a eimu in, kei chu kanu toh kalum khom lhon in ahile, jan hin kanu chu imu thei louvin ahung kapdoh jin, hinlah kei het ding adeilou jeh chun akitim hamham jin. Hinlah insung genthei hahsatna ho ahin gelkhom jeh teng kitim jou ji louvin ahung kinuhdoh jotjot le, jan khovah in kanu aka ahei phat le, kapa iti tinam tin athoudoh in, Agave jin abang le alupna a kon lunggel san val jeh chun akap kit ji tan. Hiti chun kei jong imu thei louvin ka khovah lhon tan ahi. Jan imu lou hela khovah kahi jeh chun ka lal lheh jengin, jingkal nidan 5 vel hon kana imu lha tan. Hinlah kanu vang imu louvin akithoudoh in paipeh khat akipoh in, kapa le kei chu eidalha lhon in ama ana potdoh tan ahi. Kei jong jingkal gei thimin kahung kingkhangin hichun kakithoudoh in kapa kagave le lupna a konin ana potdoh tan. Kapa mel kamu lou phat in kei jong kalungdon manin veng sung dung ho holin kavah lele tan ahile, kapa chu kaveng u ning langa jongla phung bul noi khat a ana imut kagamudoh tan ahi. Ken jong kapa lupna mun chu kanaiphei in kapa chu kakhut a ama dah bul chu katuh in, keiman jong, "Hepa, hung touvin inlam jon tahite. Kanun eina holmo lhon ding ahi," katin, kapa chu akhut a kakai in inlanga kahin jotpi tan. In kalhun jou lhon phat in kapa chun akhut katuhpeh chu ahin chat lai in lunghang tah in, "Hei, nang koi nahi ham? Ipi nabol a ka in a hunga kakhut natuh a tha ding neigon ham?" tin lunghang pumpum in kalol eimehpeh in inbang toh chun eisotbeh in ahile, kei jong kahailel tan. Kamit in jong khomu chen talouvin amal delduh jeng tan. Kapa chun kalol ameh a bang toh eisotbeh jeh chun kakeng in tol apha jou tapon. Kei lah haitan pei ding kahi tan. Kakisai sai jengin kakisei sei jeng vangin kei din akanna um deh pon. Khatvei vang kakisat man tan ahi. Chutia athi dinga kaum laitah chun kanu insung ahung vahlun in, kapan eibolna chu amu phat in ahin dallun in kapa khut chu aluilhahpeh tan ahile, hichun kei jong tol laiya kahung khilha tan. Kanap tui kamit kang kileu leu jengin, chomkhat setpi kapdoh thei louvin kamo umden tan ahi. Hichun kapa chun kanu chu ave in nuilih dehdeh in ave in kapa chu insunga konin alhaidoh kit tan. Hichun kanu in jong kei chu eiboipi in ahile, chomkhat jouvin kahung hainem thei tan ahile, kalal val jeh chun kanu phei chunga chun kana imu lha tan ahi. Kapa jong achapa khohel lou kei sanga asasa aji ahah tan. Langkhat a kapa hita aum phat chun ken jong lekha sim lam jong kanga tan. Kapa mingol ahi phat in achangseh in in a dalhah thei jong ahi tapon. Ei migenthei te dia toh lou, hol louva neh kiti chu ahi thei pon. Hiche jeh chun nikhat hi alou thei louvin in a kapa kadalha lhon in kanu toh keini jong mi louvin neh lo dingin kavaikon lhon tan. Sun nilhum in lou boh a kei kakichem in kanu te ho chun nisa noijin nilhum keijin na atong nilhum kei tauvin. Nilhah natoh ngah phat ahi phat in inlam kahin jon tauvin ahile, kanu toh kanatohna lhon in neite chun ja en dingin ponvai a anchang eihin kipohsah uvin, kanu le kei jong gilkel tah in inlam kahin jon lhon tan. In kagalhun lhon le ka inu chu meijin ana kalha tan, in jouse chu meivam ana soh tan ahi. Ka in mun chu kapa chule kagangpa le pasal gollhang phabep ana ding uvin, aumdan chu ka inu meijin ahin kah phat a chu gollhang phabep um ho le kagangpa chun meikah chu ana phalmit got leu, ana phalmit jou lou chu ana hitan. Kapa mingol ahi tah jeh chun keini nucha chu in neilou eiso kit lhon tan ahi. Thil umdan jouse kanun amudoh phat chun tol a atou lhai in amitlhi akitheh in akap den tan. Hichun kani tepi le tepu ahungin kanu jah komin, "Boinu, idia kap nahi ham? Hung dingin, tunia kipat keiho koma na um lhon ding ahitai," ati lhonin, kanu chu alhem lhonin, ana ana in kagangte in langa din, kanu chule kapa ahin kabonun eipui phei tauvin. Hiche nikhoa kipat chun kanu le keiho jong kanite kom velin kahung khosa pan tauvin, hapta ni sung chu kihetthem tona aum jingin, ken jong masanga sangin nom kasa dom tan. Hinlah hapta ni jouva kipat chun kanopsahna jong kei din gentheina ahung hi pan tan. Ajeh chu ahile kani toh atepi le atepu chule kanu aum jing laisen nom kasa jin, hinlah kanite ho aumlou phat le kagangpa chun eibol genthei jin, kachana jouse alunglhaina pen umlouvin, alunghan phat le jal chunga tengpum akinlah jin, eina jep jin, alungdam phat le kagangpa chun, "Kavoh hi nani le nanu teho koma koimacha koma naseidoh theilou ding ahi. Nahin seidoh poupou le in a kon kadaldoh ding. Napa kabolna banga kabol ding nahi," tin eigihsal ji tan ahi. Hiti chun ka nui ni chule ka nu ahin ka genthei thohna jouse ka seidoh ngam pon. Chapang cha ka hi jeng vang chun ka nite ho het louvin guhthim in ka genthei lheh jin. Nikhat ka pa jong in a konin keiho het lou ka in ana potdoh kit tan. Sun thip lai jin ka pa chun khosung mi chapang khat thah lih ding ahin go tan ahile, nilhah langin haosapu in ahungin, haosapu chun ka pa thilbol ho ahung sei jin chule, avel a hitobang thilsoh ahung um kit poupou le ka khosunga jong nachen thei lou diu, ka daldoh diu nahi, tin lunghang tah le kithing liuvin ahung sei tan. Haosapu potdoh jouvin apetpet chun ka gangpa ahung lunghang in insunga chen aga ladoh in, leitol a in mai thingphung noi chun thihsao thimpi ajep lhum in ka pa chu chen achoi chun akhut akanpeh in, thingphung noi a chun ka pa chu chen a aga kanbeh in, ka gangpa chun, nang jeh a hitobang bang jumna le jachat kithoh thoh ponte, nathi jongle thi tang, tin chen a ahen in, ahenna a konin ka pa chu ahin dalha tan ahi. Ka gangpa in jong ka pa abolna chu kei chapang cha ka hi jeng vangin ka pa kibolna chu ve jou louvin ka kap tan. Phat le nikho ahung chal jingin nikhat ka khouva hin gamkai sung taokhomna nikho ahung hitan, ka nu toh keini jong ka jao lhon tan ahile, hiche taokhomna kin akimanna a chun upa khat jong ahung jaovin, hiche nia kipat chun hichepa chun ka nu chu adeichat ahile kilom in ave ve jeng tan. Ni thum sunga kin kibolna a hung pa chun kin um sungin in a ahung jin, ka nu chu ahung jol jin. Hinlah ka nu in vang anoppi pon, hichepa kom chun ka nu chun hitin ana donbut jin, kei jinei chanei ka hitan, nei ngailu in lang nei lungset jongle chun ka insunga nanu le napan kei eidei pouvin tin, nang jong jinei sa nahitan, ipi dia lungset thu nasei ham, avelin seida jeng tan, tin ka nu chun ana donbut jin ahi. Hinlah hiche pasalpa chun ka nu komin, kei hi tilai chun kana genthei uvin, jing en jan en kihol thu te kana hi jeh un, ka jinu chun eina dalhah ahitai. Tun vang ka ji potdoh jou nungin mi hetthei le ja umtah mi haosa kahung hitauvin, tin ana donbut in, ka nun jong aphai, hinlah kicheng jongle hen, ken ka chapa hi hinpui jongleng, nangman nathisan a nacha ahilou jeh in nachapa banga nahin gel theilou ding ahi, atipeh tan. Hinlah upa pu vang anom pon, ka nu komin, nachapa hi naumna in mun ahin umden tante, chuti jongle ka cha hi thotho chule, tin asei tan ahile, ka nun jong aban ima sei thei tapon, hinlah ka nun acheina adonbut chun, heo, ipi hile hung kigel nange, ana tipeh tan ahi. Chomkhat jouvin pasalpa jong apotdoh tan, jan ka nu toh ka lup lhon phat in, ka nu chun kei komin, boi, hapta khat jouva pat kei mun choma sum lo a ka chedoh ding ahin, nang na gangte in a ana um tang o, boi, eitin. Ka nu chun eilungthim bol pan tan. Hinlah kei dia ka penna ka nu ahi jeh chun, ajou asei a eidei ding chun ka gel thei pon. Ni thum jou hin taokhomna kin kimang jong ahung kichai kit tan. Ka nu jol a hung jipa jong in lam kile talouvin ka khouva umden tan ahi. Ka nun asei bang chun hapta khat jou ka nu hin von themkhat kigon in nilhah lang hin ka nu chun eipuidoh in, khopam langa eipui jin, ka nun eipuina chun ka gache tan ahile, khopam a chun ka nu jol a hung jipa chu ana um in, hichun ka nu in jong ka jah in, boi, kei tua hi mun choma sum lo a ka che ding ahitai. Nang kinungle in lang na nite in a ana um jing tang o, tin hoitah in eini chenna ding kahin sahdoh ding phat le nang puiya kahung ding ahi, tin asei tan ahi. Hinlah kei vang ka nu thusei chu ka nom pon, ken jong, heno, nei dalha hih in, na chenna jouse nei pui jin, ken nang ka ngai pen e heno, ka changa ipi ti ka mon jou ding ham, tin ka kap tan ahile, ka nu chun a bag a sum ahin ladoh in, boi, ka nao, hiche hi neh thei ana kichoh in o, ka hung kile pai ding ahitai, atin ahile, ka nu jol a hung jipa chun, boipu, na nu in jong nang na ngai chu le em, ni thum jou le ka hung thah le kit ding ahitai, kinungle jing tan. Na nu toh keini jong ka gei lhon tai, tin ka nop le ka da in ei dalha lhon tan. Ka nun jong ei dalha phat chun ka nu ka ngai jin ka kap kap tan. Ka nu achena lampi chu nung che talouvin ka dingin ka ve in, ka kap in, ka mitlhi pumin molpang alep gei chu ka ve mang tan. Hichun kei jong kanun asei bangin in langa kakinungle tan ahi. Phat le nikho hung chal jingin kei jong kum 10 ho kahung lhing tan. Nikhat kapa hi akihenna muna alupna a kon thoudoh thei talouvin alum tan. Ken jong kapa chu kanai phei in ahile kapa chu ahaihu gin kajah a chun adammo ahi chu kahe tan. Nilhah ahung hi pan in ken jong kagangpa koma kasei tan ahile, kagangpan jong athi jongle thi tante, limsah angaipoi ati tan. Kagangpa in hitia asei phat chun kagangpa kichat jeh in ima seibe talouvin kathip tan. Jankhang langin huipi gupi ahung kitho tan ahile, kalupna a kon kahung kingkhang in ken jong in maiya kapa um chu kave tan ahile kapa chu dap asah val jeh chun alupna bora kipha chu akisil in kamu tan. Kei jong kalai ana val jengin ken kakisil pon chu kapa kakisilpeh tan ahile, kagangpa in ahin hedoh kit in ahung doh in kapa pon kisil kape chu eilah peh in, nang jong tuni lhah in pama nagi khovah ding ahi, tin kot eikam khum in ama aki-imut tan ahi. Hichun ken jong kapa chu bora kasilpeh in dap asahna lou din kachun lumlum in akoma kei jong imu louvin katou khovah den tan. Phat le nikho ache jengin kagangpa in kapa chu an le tui jong ape ji tapon. Hitia kapa jong an le tui kisoh a neh lou phat in keiho het louvin ana dammo tan. Nikhat kagangpa lou kona achedoh phat in insunga um bukhing chu kasongsa in kapa neh ding kagape tan ahile, kapa chu hai talouvin ana um tan. Thodoh a an nehsah ding kati vang chun akithoudoh thei tapon. Aumdan hi kapa hi keiho het louva adammona asot tah ahile, kajan lou jeh uva ana hai tana ana thi dan chu ahitan, kei chapang ngol chun kahevah kit tapon. Hitia kathodoh got vanga kathodoh jou lou phat chun kapa chu athi ahi chu kahin hedoh tan ahile, ken jong hepa hung thou vo tin kahung kap pan tan ahile, in vela um ho chun eihin dalhut uvin, kapa thi ahetdoh phat chun kapa kihenna thihkhao chu asutlhah peh un, insunga kapa lungdamsa chu ahin domlut tauvin ahi. Hichun kagangpa chule kanite ho chu akou din golang chapang mi ni asol tauvin. Hinlah chapang cha kahi vang chun kajah dan in mi kouva kisol ho thusei kajah dan chun kagangpa chu agakou leu ana lunghang a, akithidoh chu kijen sel chula akiti nop sel dan ahi. Chun kei jong kapa lungdamsa koma chun katouvin kakap tan. Hepa hung thouvin, kanu sum lo a che hung lhung naipoi tin kakap kap tan ahile, kei chun kanun eidalhah a eijin eikhum chu kahet lou jeh a hitia chu sei kahin. Hinlah kakoma tou nu le pa te ho chule gollhang ho chun kanu akijin neidoh ahet jeh chun, kho hephalou kei thusei thucheng chu apohnat jeh u chun akap lou um tapouvin ahi. Sangga kahinkho chu kapa lungdamsa komin mitlhi puma kateilou chu bolthei dang ima um tapon. Chomkhat jou hin kani le kagangte ho ahung vailhung tauvin, hinlah lainatna neocha jong umlouvin amit uva mitlhi vat khat jong ana vapon. Kagangpa chun houbung upa ho kom chun kapa lungdamsa chu agangthei pena vuidoh ding tin aseijin, hiche jeh chun nisa lum ding konin kapa lungdamsa chu vuidoh din apo tauvin, nilhah khojen masangin avuidoh tauvin ahi. Khankho nunkho che dungjuijin jan lhamon alenkhom akimangin, hichun kagangpa chu chomkhat houlimna mipi angsunga aneijin, mipi angsunga chun kapa in eidalhah nau lhasetna thu le lunghempina thu tampi aseijin, hinlah kagangpa in asei abol jouse chu semthu le bolthu nganse ahi thu ijat in lhasetna le lunghempina sei jongle, nu le pa, pi le pu, houbung lamkai cheng koiman athusei athilbol jouse chu bolthu semthu ahi ahet jeh u chun kagangpa chunga alunglhai koimacha ana um deh pon ahi. Jan lhamonna lenkhom jong ahung kichaijin mipi kikhenna ahung umtan. Kagangpa chunga lunglhai koima aumlou jeh chun, in a jong koima tou nom louvin houbung lamkai hon jong ama in cheh ana kijot tauvin. Kei jong jan khosot nungin kanu le kapa ngaijin lupna chunga kakap kap jeng tan ahile, kagangpa ahung vahlun in, na ipi nakapipi ham, thipchan in kimut in, ka imutna suboi e, nahung ka kajah kit le, in a kon kapehdoh tho ding, suhna ding helouva kalha ding nahi chu, ahung tin. Ken jong kagangpa kakichat jeh chun kapdoh ngam talouvin kaum tan, hinlah kanu le kapa kangai val jeh chun kap lou thei louvin kaum jin. Kakap kit le kagangpa in ajah kit ding kichat jeh chun kapdoh ngam louvin kakitim tim in ahile, kakap kap nale kakitim tim nan kalal val in kana kap imu den tan ahi. Hitichun kanu le kapa ngaijin hinkho genthei tah in kahin mang jingin, phat le nikho jong ahung chalin, hapta khat jou nikhat hi kani chun kakom in, Boi, tuni nagangpa hung vailhung vah ding ahin, bu matah in ana hon inlang, ana hon min vah toh ong, nagangpa hung lhung le gilkel val ding ahi, atin. Kei lou kona che tange tin kani chu avai kondoh tan. Sunin in ho kajot thengin kani sei bangin matah in bu hon kakipanin, hinlah kei chu bu hon theilou lai, bu bel kisan dom but nailou kahin. Me kahon masa in kahon min jouvin bu kahon kit in, heilhah ding kagot laitah in, kadopna bel che chu ahung kipil in kabu bel dop chu tolhangin akilih in, akipai long long jing tan ahile, bu jouse insunga thanglha jing kit tan. Hiphat chun ken jong kikin no tah in kasutheng loi jin, kasutheng jou phat chun bu kathah hon kit tan ahile, achangset sot kit tan. Ei, iti kason sot vangin amin thei kit tapon, neh thei ahilou ding kahet phat chun, hitichun kamo koi den tan, nilhah kani hung vailhun chu kangah tho tan ahi. Nilhah in kani jong ahung vailhung tan, hinlah kagangpa vang ahung lhung naipon. Kei chapang lunggel chun kani hi lunghang intin houset chu kine tei ding ahitai tin kakigel in, hinlah keima lunggel bang hitalouvin kani chu lunghang louvin phun jong phun louvin bu athah honin, kahonset pen chu voh en kholnan agakoi tan ahile, kagangpa jong jukham pumin ahung lhung chet in, kagangpa chun kani komin, ipi lomlom nabola tua bu nahon pen bep ham tin akitom tan ahile, kani nun jong kei vaikon kiche a bu hon dia kinganse pa duhdah lou jeh hi chula, abu hon neh theisan hilouva tamtah kabohlhah khu gakivet tang atipeh tan ahile, kagangpa jong alunghang tan. Tun lah hiche chapang hin eimei khah ding ahi atin, kagangpa chu kaumna room sunga ahung lut in kasam in eiman in, katoi pehpeh in, room sunga chun atha khop khop in eipeh lele jing tan. Ken jong na kasah val jeh chun kakap kit tan ahile, kagangpa chun akap kit e, chapang chavei najahcha lou ham tin, katuh khu kasam in eiman in, kamaichang bench tan a eineipeh in, in pam lam eipuidoh in, leitol a adung avai in eikichepna jeng in, tuni lhah a kipat avel a ka insunga naum thei talou ding, nanu naga kiholdoh ding, gakiholdoh tang tin eivon lai in, phante ti phat in insunga alut in kotpi akam in insunga chun alut tan, ahung doh tapon ahi. Kei jong kadeh pang kamai ho a thisan along lha ho chu kakitheh in leitol a chun katouvin, langkhat a kagangpa chun alungdam phat le kot hin hong intin, eihin kou kit nante ti lung kagel jin, hinlah kalunggel bang hitalouvin hiche jan a kagangpa in asei chu kei dia ama insunga kaumna chu achaina ahitai ti kahet phat in, jan noiyin suhna ding mun helouvin, sangga kahinkho chu gena touna ding vaimon kagangte in dalhan kahung potdoh tan. Suhna ding mun kahet lou phat in kanu in eidalhah ding kona eina puina khopam langa chun kache in, kanu toh kakikhenna lhon koma nangboh lingphung noi khat a chun kalum khovah tan. Jan dap ahi kit le imut lhahna ding aum thei kit pon, hiche jan chu kalup vangin ka imut lha deh pon. Jingkho ahung vah lhah lhah in kanun eidalhah a, achena lampi chu ken jong kamo jui tan ahi. Hitichun kanu chena lamlhong chu kahin jui jui tan ahile, sunkim nisa sat hat laitah ahung hi phat chun, kengchot ima but lou kahi jeh chun kakeng kiuvin lamjot ahung hahsa kit tan. Thingphung lim noi khat in kakichol in katou tan ahile, kanu le kapa kangai jeh chun katouna mun in kakap lha kit tan. Kei jong katouna a kon chun nisa sat dailang hin kahung kipandoh kit in, lamlhong chu kahin jot pan kit tan ahile, kadang achah in kagil ahung kel tan ahi. Kei jong tui kahin ngaicha kit tan, gilkel dangchah thoh pumpum in lamlhong kahin jui jing in ahile, mun khat ahin tui lonna vakom kahin pha tan. Kei jong tui long chu kahin don tan ahile, kei ding tha le jung panna ahung kibe jep tan, maban kahin jot kit tan ahi. Hichan chun Lhasetna Mitlhi part 1 chu kichai tai. Aban teng le part 2 ngai din nakigong jing u hite. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin sei.